Хәйерле көн, хөрмәтле тамашасылар! Эфирҙа аҙна сығарылышы. Берҙәм дәүләт имтихандары бар 11 класс уҡыусылары өсөн мөһим этап. Уға тиклем уҡыусылар инша яҙырға тейеш. Был процедура шаршамбы көнө үтте. Беҙҙең ижади төркөм 9-нсо мәктәпкә барып, уҡыусыларҙың был яуаплы эште башҡарыуын ҡараны. Тап сәғәт 10-да сығарылыш класс уҡыусылары инша яҙыуға тотондо. Имтихан башланыу алдынан балалар быға үҙҙәрен әҙерләй. Иншаны уңышлы яҙыу уҡыусылар өсөн берҙәм дәүләт имтихандарына үтеү өсөн кәрәк. Ниһайәт, насар билдә алғанда йәки инша яҙыуға килмәгән осраҡта киләһе йылдың 1 февралендә йәки 3 майҙа яңынан тапшырыу мөмкин. Инша яҙыу өсөн 3 сәғәт 55 минут бирелә. Һәм был ваҡыт эсендә уҡыусылар үҙҙәренең белемдәрен күрһәтергә тейеш була. Это не пробный экзамен, а настоящий экзамен. Это допуск к ЕГЭ. То есть сейчас ребята показывают свою готовность к единому государственному экзамену. Конечно, важно, что он проходит в декабре, потому что сегодня ребята пишут, экзамен сдают, и все последующее время они уже спокойно, планомерно готовятся к основному единому экзамену. Настроение отличное, к экзамену готово, надеюсь, все будет хорошо, потому что мы все готовились. Я готова, я готовилась к этому экзамену, я его долго ждала. Ну, а настроение хорошее, я уверена в себе. А есть волнение? Ну, конечно, волнение, оно всегда есть. Тәҡдимдәр биреүҙә төп баҫым иншаға билдә ҡуйыу һәм уға әҙерләнеү тәртибенә яһала. Һынау бер яҡтан уҡыусының дөйөм телмәр белемдәрен тикшереү, икенсе яҡтан билдәле тема буйынса үҙ ҡарашын сағылдыра белеүе тикшерелә. Инша яҙыу билдәле әҙәби материалға таянып яҙылырға тейеш. Я сейчас только разговаривала на эту тему с ребятами и сказала о том, насколько важно это умение, и мы начинаем это осознавать, говорить правильным, красивым русским языком и логично, красиво выражать свои мысли. Это важно и на физике, и на химии, и на математике, и на прочих предметах. Это востребовано абсолютно практически во всех профессиях. Инша өсөн тематик йүнәлеш август аҙағында раҫлана. Барыһы улар бишәү: аҡыл һәм тойғо, намыҫ һәм намыҫһыҙлыҡ, еңеү һәм еңелеү, тәжрибә һәм хаталар, дуҫлыҡ һәм дошманлыҡ. Шулай ҙа инша өсөн темалар уҡыусыларға имтихан алдынан 15 минут элек билдәле була. Уҡыусыларҙың эштәре 5 критерий буйынса баһалана: темаға тап килеү, дәлил килтереү, әҙәби материал йәлеп итеү, композиция, телмәр сифаты һәм белем. Ошо көндәрҙә беҙҙең ҡала республика киномарафонын ҡабул итте. Ойоштороусылар фекере буйынса, был ағымдағы йылдың иң мөһим сараларының береһе. Тамашасылар бер нисә ҡыҫҡа метражлы фильмдар ҡараны. Был иҫәптә фестивалдәрҙә бер нисә наградалар яулаған 2 тапҡыр тыуған фильмы. Сарала ҡатнашыусыларҙы тематик композициялар һәм вокаль ансамблдәр ҡаршы алды. Изге йола буйынса иң башта тантаналы рәүештә символ кинематография хлопушкаһын кемурталыларға тапшырыу булды. Ул эстафета форматында марафонда ҡатнашыусыларға Башҡортостан киностудияһы сығарған фильмдар менән бергә тапшырыла. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, республика киномарафонына Өфө ҡалаһының Родина кинотеатрында старт бирелә. Сараны асыуға Күмертау мәктәптәре уҡыусылары саҡырыла. Целью этого киномарафона является пропаганда российского кино и, конечно же, пропаганда башкирского кино. Все участники сегодняшнего мероприятия увидят 3 фильма. Это короткометражные, документальные и мультипликационные фильмы. Это фильмы киностудии «Башкортостан». Марафонда ҡатнашыусыларҙы хакимиәт башлығы исеменән уның урынбаҫары Наталья Лапшина сәләмләне. Тәүге тамашасыларға Рима Шәрәфетдинованың «Алдар һәм Бүре» мультипликацион фильмы күрһәтелә. Ҡыҙыҡ эстәлекле йәнһүрәт 2 телдә әҙерләнгән һәм ул бар килеүселәрҙе ҡыуандырҙы. Артабанғы бүләк режиссер Мәғәфүр Тимербулатовтың документаль фильмы «2 тапҡыр тыуған» исемле. Я ожидаю от этого фильма душевных таких эмоций, испытать сильных эмоций. Сам пришел сюда поддержать этот пример этого фильма, спеть нашим ансамблем песню «Билетик в кино». Очень долго ждал премьеру такого фильма. Не хватало такого фильма. Кинотаҫманың төп геройы Ирек Зарипов, 2010 йылғы Ванкуверҙа үткән Паралимпия уйындарының 4 тапҡыр чемпионы. Спортсы бындай карьера яһағансы байтаҡ һынауҙар үтә. Иң ҡатмарлыһы уның өсөн ул авариянан һуң һәм 2 аяғында ампутациялағандан һуң тергеҙелеү. Он 2 года был в этом, депрессия у него была. Все боялись, кому что-нибудь с собой не сделал. Все эти были. Я с работы бежала, если видела, возле подъезда стоит милиция или скорая. Для меня это было все. Пока я не зайду, дверь не увижу, что он. Один раз иду, он на подоконнике сидит. Я бегу, Добежал, думаю, уже все, прыгать, что ли, собрался. Он говорит: «Не беги, что бежишь?» Я говорю: «А ты что там делаешь?» Ирик, говорю, тихонечко. Он говорит: «Что делаю, что делаю? Окна мою, что делаю?» Фильм тамамланғандан һуң бар тамашасылар ҙа сценарий авторы Мәғәфүр Тимербулатов менән аралашып, һорауҙарын бирә алды. По всей республике, по всем муниципальным районам и городским округам показываем наши фильмы. Здесь анимация, документальное кино, игровое. И я горжусь за свою работу. Они все участвовали на фестивалях, получали очень солидные призы. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, ағымдағы йыл үткән байтаҡ саралар Рәсәй киноһын пропагандалауға бағышланды. Рәсәй Федерацияһының һәм республиканың мәҙәниәт министрлыҡтары беҙҙең төбәктә кинотеатрҙар асыу өсөн ҙур өлөш индерә. Шулай, мәҫәлән, Горняк та проектта ҡатнаша һәм кино фонды театрҙарҙы модернизациялауға аҡса бүлә. Шуға күрә кино йылы Күмертау халҡы өсөн символикалы ғына түгел, ә уңышлы ла була. Кисә аҙна көнө Күмерселәр мәҙәниәт һарайында Морат Илбаев иҫтәлегенә ижади бәйге булып үтте. Сара 14-нсе тапҡыр үтә һәм йыл һайын республиканың иң оҫта башҡорт һәм татар йырҙарын башҡарыусыларын йыя. Морат Илбаев профессиональ йырсы булмай, шулай ҙа уны талантлы башҡорт һәм татар халыҡ йырҙарын башҡарыусы кеүек хәтерләйҙәр. Шуға күп йылдар Күмерселәр мәҙәниәт һарайында уның исемен йөрөткән ижади бәйге үтә. Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Раяф Ғәйнетдинов уны ябай эшсе булып та мәшһүр йырсы һәм киң күңелле кеше булараҡ иҫкә ала. Мин Өфөнән килгән йылды 74-нсе йылдан бире мин тип әйтергә була, Морат Илбаевты беләм. Һәм дә минең өсөн ул күҙемдең алдында бик яҡшы кеше булып ҡалды. Ни өсөн тигәндә, бер яҡтан бер ваҡытта репетицияны ҡалдырмай торған, икенсе яҡтан спортсмен да булды. Һәр ваҡыт саңғылаша торғайны, бер һүҙһеҙ, ниһеҙ. Нәмә әйтһәң, шуны тыңлай торғайны. Бер ваҡытта ла мин бармайым, мин йөрөмәйем, мин шулай, мин былай тип торманы. Ауыр эштән дә ҡурҡманы, еңел эштән дә ҡурҡманы. Дөрөҫөн әйткәндә, кешелекле булды. Йыл һайын был мәртәбәле ижади бәйгелә ҡатнашыу өсөн халыҡ һәм эстрада йырҙарын башҡарыусылар килә. Был юлы үҙҙәренең оҫталығын Салауат, Күмертау, Мәләүез ҡалалары һәм Көйөргәҙе, Күгәрсен, Ейәнсура райондарынан 30 ҡатнашсы күрһәтте. Был ысын мәғәнәһендә халыҡтың мәҙәниәтен һаҡлаусылар. Ҡатнашсыларҙың иң йәшенә 16 ла тулмаған, иң өлкәндәре 80-дән уҙған. Шулай, мәҫәлән, Көйөргәҙе районы үҙешмәкәр йырсыһы Миңнисара Кантюковаға 83. Мин бәләкәйҙән йырлап үҫтем, йырлы семьяда. Минем әтием бик матур гармунда уйнаған, аны мин һуғышҡа китеп үлде инде ул. Әнием бик матур йырлый. Күрәсең, шулай ниткәннән һуң минем абзыйым да бик матур йырлый, Сибай театрында эшләде ул, режиссер булып, ни булып, хәҙер мәрхүм инде. Мына шул Сабағыш ауылының клубында мин 80-нсе йылларҙан бирле йырлап йөрөйөм. Еңелгә еңел булып китә инде. Мин бәрәңге утағанда да йырлыйым, җиләк йыйғанда да йырлыйым, әкрен генә итеп. Конкурста ҡатнашсы Рәис Абдрахманов һүҙенән был бәйгелә еңеү иң мөһиме түгел. Мин үҙем сығышым менән Ямағол ауылынан, әлеге көндә Яҡут ауылында йәшәйем, төҙөүсемен. Шулай да һәр ваҡыт минең әсәйем йырлай торғайны боронғо йырларҙы. Ул мин хәҙер шул йырҙы йәшләр беҙҙең онотмаһын тип, әлеге көндә үҙем дә ошо конкурсҡа килгәс тә беренсе урын алам икән тип килмәнем. Әлеге лә баяғы етешмәгән йырларымды ишетеп, белеп, бәлки шунлыҡтан дауам итерем тигәйнем. Беҙҙең мына клуб мөдиребеҙ Раф Абзалиловҡа рәхмәт. Ул шундай төрлө ниләр ойоштора. Ауылда ла үҙебеҙҙең сығышлар яһайбыҙ, райондар буйлап йөрөйбөҙ. Онотмаҫҡа көйҙө, моңдо тип тырышып бара инде. Сәхнәлә сығыш яһаусылар өсөн һәр бәйге ул тәжрибә уртаҡлашыу, аралашыу майҙансығы тиҙәр ҡатнашсылар. Беҙ Морат Илбаев исеменә бағышланған башҡорт һәм татар халыҡ йырҙарын башҡарыусылар конкурсында йыл һайын ҡатнашып киләбеҙ. Мына быйыл да 7 йырсы алып килдек. Яҡут, Яҡшимбәт, Илкәнәй, Шабағыш һәм Ермолаева ауылдарынан йырсылар килде инде. Урын алһалар да, алмаһалар да улар үҙ-ара аралашып, оҫталыҡтарын бүлешеп, ҡыуанышып ҡайтырҙар тип уйлайбыҙ. Баһалама комиссия сығыштарҙы 4 йәш категорияһында баһаланы. Айырыуса иғтибар оҙон көй башҡарыусыларға тейеш жюри рәйесе Гүзәлиә Зарипова. Если будет в программе оҙон көй, мы будем обращать, наверное, на это внимание, потому что исполнять оҙон көй — это, наверное, все-таки элитный жанр, и может не каждый исполнить эту песню. Потому как и диапазон широкий в этой песне, и текст сложный, и мелизматика довольно-таки богатая. Поэтому, конечно, в приоритете будут эти песни. Йыл һайын конкурсанттарҙың сығышын Морат Илбаевтың тол ҡатыны Фәриҙә Минулла ҡыҙы баһалай. Фәриҙә апай сараны ойоштороусыларға һәм бында ҡатнашыусыларға рәхмәтен белдерә. Үкенескә ҡаршы, Морат Илбаевтың ғүмере бик иртә өҙөлә, ти ул. Инде ул Чернобыль аварияһына барып, шунда үҙенең һаулығын ҡаҡшатып, 49 йәшендә генә мәрхүм булды. Но ул шул хәтлем ошо йырҙы яратты, йырланы инде ул шул хәтлем ошо дворецтайын тәүҙә бит инде патриотик кенә йырларҙы йырлатһалар ҙа, һуңынан ул уның күңеле ошо башҡорт йырҙарына ынтылды. Ул ошо дворецта бер ваҡытта ла унан башҡа концерттар ҙа үтмәне. Бындай конкурстар арҙаҡлы шәхес хәтерен һаҡларға һәм яңы таланттарҙы асыҡларға ла ярҙам итә. Көйөргәҙе районы Мораптал ауылында Көйөргәҙе биҙәктәре тип исемләнгән шәл байрамы булып үтте. Сара боронғо халыҡ кәсебен һаҡлау маҡсатында ойошторола. Байрамда был юлы 6 команда ҡатнашты. Кемдәр еңеү яулауы тураһында артабан. Ҡалын шәлдәр, еңел селтәр шәлдәр, палантиндар. Мораптал ауыл мәҙәниәт йортонда ойошторолған шәл бәйгеһе райондың ғына түгел, ә күрше Ырымбур өлкәһенән дә ҡатнашсыларҙы йыйҙы. Тәү сиратта байрамға килеүселәр күргәҙмәлә күрһәтелгән эштәр менән таныша алды. Һоҡландырғыс биҙәктәр һәр кемдең күҙ яуын алып торҙо. Кәзә мамығынан бәйләнгән шәлдәрҙең ниндәйе генә юҡ. Бында оҫталар ойоҡбаштар, бейәләйҙәр, бәйләнгән уйынсыҡтар ҙа күрһәткән. Биҙәктәрҙе һәр кем үҙенең оҫталығына һәм фантазияһына тайынып башҡарған. Үҙенең эштәрен Таймаҫ ауылынан Мәүлиҙә Мәҡсүтова күрһәткән. Мәүлиҙә апай шәл бәйләү менән 4-нсе кластан алып шөғөлләнәм ти. 2008 йылда ул республика бәйгеһендә 2-нсе дәрәжәле диплом алһа, 2010 йылда район конкурсында гран-при яулай. Бөгөн иһә тәжрибәле ҡул оҫтаһы жюри составында. Был ҡул эштәре белән 4-нсе кластан бирле шөғөлләнәм. Ошо шәл белән мин донъя көттөм. 5 бала әсәһе. Ирем үлеп киткәс, мин ошо ҡул эше белән донъя көттөм. Балалар аҫраным. Мына ошо шәл байрамдары башланғас, мине үҙемде күрҙеләр, яҡшы бәйләгәнемде, һәм мине Өфөгә саҡырҙылар шәл байрамына, шәл бәйгеләренә. Мин унда призлы урындар алдым. Күргәҙмәләр күҙ яуын алып торҙо. Теләүселәр күрһәтелгән әйберҙәрҙе иңдәренә лә һалып ҡарай алды. Йылдар үтеү менән бындай тауар үҙенең актуальлеген юғалтмаған, тиҙәр ҡул эштәре оҫталары. Һалҡын ҡыштарҙа өлкәндәр уның менән башын ҡаплай, йәштәр палантин урынына ҡуллана. Бындай оҫтаның ҡул йылыһын, күҙ нурын үҙенә алған әйберҙәр йылы һәм ҡәҙерле. Бында шулай уҡ тотош шәл бәйләү технологияһын күрһәткән күргәҙмәләр ҙә булды. Кәзә мамығын берәүҙәр иләй, икенселәр ҡабарта, өсөнсөләр бәйләй. Ҡунаҡтар өсөн сағыу презентациялар ҙа әҙерләнә. Бында таҡмаҡтар әйтелә, йырҙар башҡарыла. Барыһы конкурста 6 команда ҡатнаша. Был Таймаҫ, Павловка, Зәкишмәт, Бараптал һәм Бахмут ауылдары оҫталары. Ырымбур өлкәһе 2-нсе Иманғол ауылы шәл бәйләүселәре лә байрамдан ситтә ҡалманы. Шулай итеп, сара төбәк-ара кимәленә сыҡты, тип билдәләне ҡатнашсыларҙы сәләмләгәндә хакимиәт башлығының социаль һәм кадрҙар мәсьәләһе буйынса урынбаҫары Люция Хәмитова. Ул барыһына ла был сараға килеүҙәре өсөн рәхмәтен белдерҙе һәм уңышлы сығыш яһауҙарын теләне. Бәйгенең артабанғы этабы ул 9 ҡоласлыҡ мамыҡ епте ярты сәғәт эсендә бәйләү. Ҡатнашсылар был эште тиҙлектә башҡарыуҙан тыш, шәл тирәһен сифатлы итеп бәйләргә тейеш була. Оҫталар эш менән мәшғүл булғанда сәхнәлә фольклор коллективтар бәйгеһе үтә. Бында башҡорт, татар, рус һәм сыуаш халыҡтары мәҙәниәте күрһәтелде. Үҙҙәренең оҫталығы менән жюри ағзаларын бар ҡатнашсылар ҙа хайран ҡалдырҙы. Бәйге һөҙөмтәһендә Мораптал командаһы күргәҙмә күрһәтеү буйынса һәм фольклор номер күрһәтеү буйынса беренселекте ала. Бәйләү оҫталығы буйынса еңеүҙе Ырымбур өлкәһе 2-нсе Иманғол ауылынан шәл бәйләүселәре яулай. Еңеүселәр дипломдар һәм бүләктәр менән билдәләнде. Сығарылышты дауам итәбеҙ. Көйөргәҙе районында спортсылар ГТО комплексында яуланған һөҙөмтәләр өсөн значоктар алды. Был турала киләһе сюжетта. Тантаналы сарала ГТО нормативтарын тестлау үҙәге етәксеһе Дмитрий Балянов ҡулынан мәктәп уҡыусылары наградалар ала. 9 алтын, 7 көмөш һәм 6 баҡыр значоктар 22 төрлө йәштәге уҡыусыға тапшырылды. Баҡыр һәм көмөш значоктар таныҡлыҡтары Республика спорт министры Андрей Иваниту ҡултамғаһы менән, ә алтындарға Рәсәй Федерацияһының спорт министры Виталий Мутко автографы ҡуйылған. Золотым знаком отличия Российского физкультурно-спортивного комплекса «Готов к труду и обороне» пятой ступени награждается Музаев Александр Владимирович. Мәктәптән сығарылған уҡыусылар өсөн бүләктәрҙе уларҙың ата-әсәйҙәре һәм яҡындары алды. Билдәле булыуынса, ГДО программаһы халыҡтың физик культура әҙерлеген күтәрә һәм милләт һаулығын нығытыуға нигеҙ булып тора. Уҡыусыларҙың физик әҙерлек кимәле иһә йылдан-йыл тик арта. Барыһы тик быйыл ғына ГДО значоктары райондың 156 уҡыусыһына тапшырыла. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.